hih teng kong paite nuamtakah inn ah hong omsak, gimpipi, tawlpipi, buaipipi a Pasian a itna a zahtakna tak tawh limtakin ah zin hong to, hong tungsak, hong giaksak numangte, pasuante innkuan tungah zong nakpitakin ah lungdam ing cih lungdamna thute hong gen nuam ing. Amau innkuan masuan maban le a ngim a ngelna a ngaihsutna teng khempeuh le a sup a baina teng khempeuh Topa in ah thupha hong piaksak ta hen. Hih teng Malaysia kong paite khatvei zong hih tengah thunget khat, khatvei kong kihel la le ka gen khat om in ah, Topa Jesu le a nungzui thum teng, Peter, Johan, Jakob, mual tungah thungetna paite tua teng thum sam in ah, nuamsa mahmah in ahih teh Mosi, Elijah te tawh nuam cihtakah nuamsa ahih teh Peter te na bangci, Topa, ciah nuam nawn lo, om suak nuam. Mosi adingin ah buk khat, nang adingin ah buk khat, Elijah adingin buk khat lam ni in, hih tengah om suak ni, a cih khat. Phawk ing aw, kei zong om suak nuam dektak e. Nuamsa lua ka hih ciangah, a bang hang ka omna pen Ciauhme, Shan ngam hi in, Kawl ngam hi in, tua sung zong a za om ni in, bom khawng zong kikhiakhia in. Ahi hang ut le ut ta kei leng Thaite a ciah ning ka hih manin ah thungetna hong phawk un cih tua. Nuam ka sak mahmah hang, Jesu in hong dawng lo mawk ahih teh, ciah loh mah phamawh ni, phamawh ning ahih teh tua thungetna ah tawntung in ah nong thungetsak sa ban vuah thungetna hong phawk un cih tua ken thunget hong cial behbeh hing cih tua Jesu min tawh hong pulak ing ei. Ka min pen den a i theihsa hi mate, Mang Lian Pau hi in ah, Mang San ci-in hong kisam in, ka pianna pen Mualbem hi in ah, unau li pha in ah, numei thum le pasal kei kia hi in. Zi le ta nei in, ka tate a gol pen kum 11 le ka tapa pen a neu pen kum 8 pha hi cih tua. Tuate Ciauhme pawlpi nong thungetsakna uh tawh inn 20 le inn nih khawng pha in, ahi hang nungkum hong buaite pawlpi mi teng kitai gai in tun inn li khawng cian lai ung in, a dangte bel hong ciah kik nai lo in, mundang tung hi in. Tuate i Kawlngam adingin zong na thunget sim un ah hong mangngilh kei un cih, nong mangngilh loh sa ban vuah nong get, mailamah na thunget sim un ah hong phawk behbeh lai un cih tua khat zong hong gen beh nuam ing ei. I nuntakna sungah khat veivei ciang i ut loh thu, i phut nop loh thu tampi tak kiphukha hi. Topa in hong taisan maw ci leng la hong taisan hi tuan lo in ah, bang phawk zel ka hiam cih leh Galilee gun tungah gunkuang tawh nungzuite hong paite, Topa Jesu pen kiu khatah ihmu in ah, tua laitakin ah tuihual hong khante nungzuite in a hih theih tua vuah amau kipek, kipek, kipek in. Ahi hang a pian theih lote tua Topa Jesu pen hong phot uh teh Jesu in, a bang hang upna neu mite lau nei vuam ci. Amen. Tunin i nuntakna sungah Jesu tawh kalsuan khawm napi hangin i lau hon khat om kha inteh. Jesu tawh gunkuang sungah om khawm napi hangin tuihual huihpi hong tunte i nawkte patau kha mah ni. Ahi hang Jesu in lau ken, a bang hang upna neu nei vuam. Tua ahih manin tuni i nuntakna sungah khat le khat i phuak kibang kenteh, i phutkhak kibang kenteh, ahi hang i tuak thu khempeuh ah Topa in hih thei hi ve aw. Amen. Tua Topa ompihna sung nungta kalsuan i hih manin i masuan i maban khempeuh Topa in a tavuan hong la paisuak ding hi. Tua ahih manin tuni siapan bel ut tantan ci ven, ahi hang nasep na gam le vai nei tuamtuam i te awng awng leng piang ken cin ah, i kikup khop ding Lai Siangtho ka tel Lungdamna Marku a lian 2 a neu 1 panin ah 11na ciang sim khawm phot ni mate. Lungdamna Marku a lian 2 a neu 1 panin ah 11na ciang. 12na ciang sim ni maw. Lungdamna Marku a lian 2 a neu 1 pan a 12. Tua zawh ni tawmkhat khit ciangin Kapernaum khua ah Jesu hong pai kik a, inn ah a omna thu hong kithehthang hi. Mi tampi tak hong kikhawm uh ahih manin inn sung khempeuh kongkhak pualam nangawn ah mi a dim hi. Jesu in amaute kiangah Pasian thuhilhna a om laitakin mihing li in Jesu kiangah khut le khezaw mi a paipih dingin hong pua uh hi. Ahi zongin mihonpi kineh lua ahih manin Jesu kiangah paipih thei lo uh hi. Tua ahih manin Jesu omna san inn a lupna phek tawh a a mipa a khaisuk uh hi. Jesu in hih mite upmawhna thu a muh ciangin khut le khesuk mipa kiangah, "Ka ta aw, na mawhnate hong kimaisak hi," a ci hi. Tua lai a om thukham hilh siate pawlkhat in a lungsim sung uh ah, "Bang hangin hih mipa Pasian tawh a kikim bangin kingaihsun, bangin pau ngam ahi hiam? Pasian sim loh kuamah in mawhna maisak thei lo hi," ci-in a ngaihsun uh hi. A lungsim sung uh a muhsutna theipa ahih manin amaute kiangah, "Bang hangin tua bangin ngaihsun na hi uh hiam? Hih khut le khesawl mipa kiangah, 'Na mawhna hong kimaisak khin hi,' cih ding le 'Tho in, na lupna phek la inla pai dih in,' cih ding koi baihzaw ahi hiam? Ahi zongin Mihing Tapa in leitungah mawhmaisak theih nading thu nei hi, ci-in na theih nadingun kong lak ding hi," a ci hi. Tua ahih manin khut le khesawl mipa kiangah, "Tho in, na lupna phek la inla na innah ciah in," a ci hi. Tua mipa zong amaute khempeuh muhin tho a, a lupna phek la-in a paikhia pah hi. Amaute khempeuh in lamdang sa mahmah uh a, "Pasian phatin hih bang mahmah i mu ngei," a ci uh hi. I simkhiat Pasian kammal tungtawn i tan ciangin Topa in thupha hong sak ta hen. Hih Lai Siangtho tungtawn in i kipkhop ni, ka deih thu thum om in, khatna ah inn cih leh, nihna ah upna, a thumna ah inn neipa cih tawh kikumkham leng ut ing. A neu khatna le nihna i sim ciangin Jesu Kapernaum khua ah hong pai kik in inn sung khat ah hong om hi. Inn tawh kisai in Lai Siangtho sung i simte thum om in, khatna pen hih i tenna, i omna i inn hi a, nihna ah i pumpi ngiat pen Kha Siangtho tenna inn hi in, a thumna inn pen tawntung nuntakna innpi hi. Tua ahih manin tua Jesu tua inn sung hong pai tunte, tua inn sungah Jesu om cih a kitheihte mi tampi tak hong kaihkhawm hi. Tua inn sung sangin tuni a thupi zaw khat in na nuntakna sungah, ka nuntakna sungah Jesu a teng takpi hiam cih tuni ei le ei kisit pha ni. Amen. Tunin Jesu vantung nopsakna teng khempeuh nusia in leitung hong paina pen nang le kei mawh nei, sihna hell khuk tung ding, nang le kei thuak ding hamsiatna teng khempeuh, zawnna, ngauna, natna, satna teng khempeuh nang le kei tan a singlamteh tung a puakhia dingin tunin nang le kei adingin hong pai hi. Amen. Amen. Tua Jesu nang le kei ta dingin hong paite Pasian Tapa hi, na khempeuh hih thei pa hi, ahi zongin leitungah hong paite a niam pen bawngkuang sungah hong suak in. Tua ahih manin tuni i nuntakna sungah, ka nuntakna sungah khat veiveite Jesu sang etna dangte a kisam dan a tuat zaw kha hi hang. Aia, i kisap taktak pen tua Jesu hi ve aw. Amen. Amen. Tua Jesu bawngbuk sungah, bawngkuang sungah hong suahte ngaihsun pak ni. Bawngbuk i cih limlim pen a namsia penna mun le a kihuai penna mun hi. Ahi hang tua bawngkuang sungah, bawngbuk sungah Jesu hong omte, nisuahna lam pan a mipil thumte na neih le lam, ngun le kham tampi tak tua mun hong tung veve hi ve aw. Amen. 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 Tuni i nuntakna sungah i zonna khempeuh koi mun, koi mun om ta leng tua na lungtangah Jesu na sap a, Jesu na neih nak leh tua na zonnate nang kiang tung ding hi zaw ve aw. Amen. Amen. Khat veiveite ken ka om muanna ngaihsun in, tua bawngbuk sungah Jesu om lo zenzen hi leh mipil thum teng a pai tam? Tua bawngbuk sungah, bawngkuang sungah mipil thumte ngun le kham le neih le lam tampi, paknamtuite a kipuak tam? Kei zong Pasian nasem hi, lai siapate zong Pasian nasem hi, Jesu om le tua bawngbuk khawng om le kuamah pai khol lo ni hang hi. A namsia penna mun hi, a kihuaina penna mun hi. Tunin leitungah Jesu hong paina pen a namsia, a gina lo, mizawng tagah, daipam lamet beite a ding hong pai hi ve aw. Amen. Tua ahih manin Mangmuhna Lai Siangtho lian 3 a neu 20na sungah, Ngai un, kongka kiangah ka ding a, kongkhak ka kiu hi. Tua ka kiuhna aw a za mi in kongkhak hong hon ahih manin ama sungah tumin amah tawh an nekhawm, tui dawnkhawm in ah ka om ding hi, Topa in ci hi. Amen. Tuni in ah i nuntakna sungah i kisap pen sum le pai hi kei, i kisap pen inn le lo le neih le lam le nasepte hi masa kei. Nang le kei thuak ding teng kei peuh singlamteh tawh hong thuaksak a, sihna pan a thokik tua Jesu tuni in na lungtang sungah sam inla, na nuntakna sungah kei tak ni a si in ah ka zawn ka ngau hamsiatna teng kei peuh kei a ni hong thuaksak hi ci-in tuni in na lungsim tawngah panmun na piak a leh tuni in na kitangtapna teng khempeuh tua Jesu in hong kitingsak ni hi ve aw. Amen. Amen. Tua inn sungah, na inn sungah, i nuntakna sungah Jesu hong om limlim nak leh i tel ning khat ah, tua Kapernaum khua ah Jesu hong pai in inn sung hong tun teh, tua Jesu om hi cih mite in a zak teh inn dim in ah mi hong pai hi. Kha Siangtho in mimal kim hong hopih ciat ta hen. Khat veivei teh i nuntakna sungah Jesu nei kisang, Jesu a omdan khat tawh ah i kiangah zong kuamah om nuam khol lo ve. Amen. Amen. Kuaman zong hopih nuam khol lo ve. Hong pai nuam khol lo ve. A tua pen en khat veivei teh sum le pai i neih loh man khawng sakha, i senpi loh man khawng sakha in tua pen nei lo in i sungah Jesu om taktak lo ahih man hi zaw ve aw. Amen. Amen. Na kiangate, i kiangate nusia in na sungah Jesu omsak taktak in na kici vo guai. Tua i sungah Jesu om a leh mite in kam khat hong gen a leh kam sawm gen kei lo, maisak hi ve aw. Amen. I maisak loh man a kuamah i kiangah om nuam lo ve. Mite hoih lohna bekbek en mu maw, i mah i kiangah kuamah om nuam lo. Ei hang tua Jesu in a hoih lo gige mah hong sang in, hong pom in, hong huai ahih manin tua Jesu omna a kizuan hi ve aw. Amen. Amen. Sia khat i gen pen hi ka sak mahmah. Ei pen Jesu tawh singlamteh tung a sikhawm ning in, mite a ning thupai ning in, ai a, ei pen singlamteh tung tung lo kha pahpah hi hang. Tua pen a bang dinmun tawh man gen hiam cih leh, a bang hangin ah singlamteh tung tung suak lo hiam cih leh, tua Gethsemane huan pan a thungen hong paikhiat teh a nungzuite sung pan Judas Iskariot in ah a nap teh, Topa Jesu in thei gige in, Judas, tua nong nap pen itna taktak tawh hong nam hi kei teh cih Jesu in tel mahmah hi ci. Tuate khat veivei teh ei thu mite in tua Judas Iskariot i dan a hong nam i tel teh in, tua dan a cin a pang beng maw ci, ei singlamteh tung tung nawn lo hi hang ci. Kha Siangtho Topa'n hopih ciat ta hen. Amen. A pang beng kei ning, singlamteh tung tung photphot ni. Amen. Amen. Topa Jesu in tua a nungzuipa Judas in a nap pen a suak lam tel hi, a it loh lam tel hi, a galte khut sungah a piakna ahih lam tel hi, ai a Jesu in a tel hang maisak hi. Amen. Tua ahih manin na sungah Jesu hong om taktak a leh a maisak zo ning, Topa'n a thupha hong pia ta hen. Amen. Kineih a hong namkhemte, i siatna nga hong bawlte, galte khut sung ap a hong namte, thei mah ni, tel mah ni, ai a Jesu dan in ah a maisak kim ni, mimal kim Topa'n thupha hong pia ta hen. Amen. Tuate pawl pen amen piakhak pian ahi a guai. Khutbetna tawh kipsak ni. Tuate pawl pen a kip ning taktakte pawl hi vo. Amen. Tua ahih manin ah tuni in tua Jesu inn sung omte, tua Jesu hangin ah mi tampi takte inn sung dimlet in ah mi hong pai hi. Tuni in na sungah, i sungah Jesu om taktak leh i kim i pam ah i u i naute i inn dim in ah Topa'n ah tua Jesu hangin ah hong kikhawm ning hi. Tua ni mimal kim Jesu lungtang taktak ah panmun a pia ning hi, mimal kim Topa'n ah thupha hong pia ta hen. Nihna ah upna. A neu 5na sung i sim teh, tua mite upna Jesu in mu hi ci. Amen. Amen. Tuni in ah na upna, ka upna Topa'n mu ngiat ta hen. Tua Jesu in ah tua mi lite upna pen mu hi a cih a bang hang? Tua inn dim in ah mi hong kikhop teh tua khut le khe zaw mipa pen mihing li in hong pua in, tua Jesu khebung hong tun nading uh lampi om lo ahih manin ah a hun man ngak in ah a pualam ah tu hi, tu hi ci lo Lai Siangtho in. A bang, tua mihing lite in ah tua khut zaw khe zawpa pen hong pua in Jesu mai-ah tung thei lo ahih manin ah bang ci? Jesu khebung a tun teiteina in ah lampi zong uh hi. Amen. Amen. En khat veiveite i upna tawh Jesu ngak kha e. Mi lam lampi khawng zong kigak pian ahih teh, lek pian ahih teh, a pualam om phot ni e cih khawng khat. A yang tua lite in ah amau upna bang, tua Jesu tungsan lian khat ah inn tung khum ah tua cinapa pen hong zawng to uh hi ve aw. Amen. Amen. Upna i cih pen a kimu thei dan hi tua kei. Tua mihing lite upna pen Jesu in mu hi. Hih tawh kisai in ah Lungdamna Luka lian 19na sung i et teh, Zekhe nuntakna a neu 1 panin 10. Siadongpa, hau mahmah napi in mite in it lo, hau mahmah napi in lungkim lo. A bang hang, mite tungah thuman lo a, ahih lam amah le amah kiphawk in, tua Jesu thu a zak teh Jesu mu nuam in Jesu hong zon a leh, Jesu mu nuam in Jesu paina lampi ah hong pai a leh, mi tampi takin Jesu nungzui ahih manin amah a tun tom ci mate Lai Siangtho in. A tun tom in ah Jesu a muh theih nang lampi om lo hi. Khat veivei en tua Jesu khawng i muh nop mahmah hang, tua dan khawng ahih teh khawl ziau kha hi hang. A yang Zekhe in ama upna tawh Jesu mu nuam ahih manin a tun tom phial mah leh bang cih cih leng ken Jesu mu thei ning cih lampi zong teitei hi ve aw. Amen. Tua pen Topa na upna a ci ve aw. Amen. Tua ahih manin Zekhe in tua Jesu mu nuam takpi ahih manin upna nei, tua Jesu ka muh mateng cih upna nei ahih manin a tuntomna paulap ning om napi in, hih ka tuntom ahih manin mu thei keng, mu zo keng cih paulap tawh hong khawl loin, tua Jesu bang cih lampi tawh hi leng ken mu thei ning cih lampi hong zonte, tua Jesu paina lampi ah hong matai in singkung tung khatah tua Jesu hong ngak hi. Jesu nungzui tampi tak om napi in Jesu in tua Zekhe upna mu ahih manin, Zekhe hong tuaksuk in, tuzan na inn ah hong om ning, hong tam ning, Topa'n ci hi ve aw. Amen. Amen. Tua ahih manin tunin tua Zekhe bangin ah i nuntakna sungah tua Jesu tawh i kimuh nangin ah hong khak, hong dal paulap ning tampi tak om kha mah inteh. Tua paulap teng khempeuh nusia in Jesu i muh dong a zong teitei, a delh teitei ni, mimal kim Topa'n ah thupha hong pia ta hen. Amen. Mittawpa Bartime, Jericho lampi ah mite otna hong zak teh, mite in ah Jesu a pahtawina thu hong zak teh, mittaw ahih manin ah, a neu lim, a pian lim a mittaw ahih manin ah a kang cih pen ama ning tel lo hi. A san a cih zong tel lo hi. Mi bang cih i cih pen bang hi a, vok i cih bang a cih nangawn pen a mu ngei lo pa hi. A yang tua mite otna thu aw a zak teh, a bang thu ahi a ci a dot a leh, Pasian Tapa Jesu hong pai hi ci a zak lian teh, tua lampi ah hong kiko in, David Tapa Jesu aw, kei hong hehpih in, ci hong. A yang tua Jesu paina lampi ah hong ot teh, tua Jesu nungzui Peter-te pen tua mittawpa pen dongkholhsa in ah, pau lo in, ka Topa hong pai hi, na kam hum in, pau dah in. Tunin Pasian i zon teh i kim i pam ah hong dal hong khak tampi tak om kha inteh. A yang Bartimai in tua nungzuite cihna, mite cihna mang loin nakpi takin ah hong awng teitei hi ci aw. Amen. Tua pen Marka lian 10 a neu 46 pan 52na sung sim leng om in. Mite in ah, Bartimai aw, pau lo in ah om in, ka Topa uh hong pai hi, hong nawngkaisak ken ci phial mah leh, tua Bartimai in, hih mite in hong khamte in kei mit hong vaksak thei, ka mit hong vaksak thei pa pen tua Jesu bek hi cih tel ahih manin, lau lo takin ah nakpi takin hong kiko semsem hi ci ve aw. Amen. Nakpi takin a kiko semsem mimal kim Topa'n thupha hong pia ta hen. Amen. Siate in nawngkai hong sak liang ni, kiko ni. Amen. Amen. Siate in khawl phut hong ci zong dan ah Topa phat ni. Amen. Ei pen sawlsawl hi lai e. Na kiangate na kiang Bartimai dan Topa tung kiko in aw na kici vo guai. Amen. Amen. Kiko teitei ahih manin ah Jesu in Bartimai pen khum khin hi ta leh, kiko teitei man Topa lunghimawh in, tua a awng awng pa va samsin vua, Topa in ah ci hi ve aw. Amen. Amen. Tua a awngpa va sam un a cihte Peter-te mah dena a kham teng mah va pai in, ka Topan hong samsak ei. Hong khamkham teng mah Topan zang hi lo ve aw. Amen. Amen. Hong nawngkaisak teng mah, nawngkai hong sa teng mah Topan zang kik hi ve aw. Amen. Peter, tua a awngpa va sam uh. Dena na khamkhampa uh, awng ken na cihpa uh va sam uh. Paite bang kong hihsak ning uh na hiam? Topa, ka mit hong vaksak in. Na upna in na mit hong vaksak hi. Amen. Amen. Tuni-in na upna in nang Topa tungah hong awngsak hen la, tua na upna in, na otna in, na upna bangin Topa na tungah na hong sem ta hen. Ka pulak theih tawntung i zakzak hi. Kum 12 tawntung siluangnu. Khatveivei te ei thu-um mite nuntakna sungah keima nuntakna ngiat mahmah, khatveivei te um i kisak mahmah hangin tua Topa muh upna i neih ni a thupi hi ve aw. Kum 12 siluang siavuan tampi takte kiang kilak in ah, a neih a lamteng khempeuh pen a hiang a bei lo pen a natna bei lo. Siavuante khawngin i piak ning sum nei kei in, i natna theih mahmah hang hong bawl het lo lel hi ei. Tuate kibawl nop mahmah hang kibawl thei nawn lo ahih man tua Jesu thu hong zakte. Ken ka pulak theih tawntung tua kum 12 tawntung siluang hi mawk ahih manin ah, a innsung khempeuh pen a ngim a dang khat hi khat. Kum 12 tawntung siluang ahih manin ah, a lupna pan ah dai len buk nangawn pen pai zo lo khat hi. A hiang tua kum 12 siluang nu upna in ah, Jesu va sapsak unla, ka lupna hong pai henla, a khut hong ngang inla, thu hong ngetsak leh dam ning ci loin, Jesu omna va pai ning in, a puanmongte lawng khat sukha leng dam ning ci upna hi ve aw. Amen. Lutang natna khat lel dih tawh biakinn na tun leh Topan hong lawng kenteh. Amen. Siate hopin tuni bang hang kikhawm lo, ka lutang na pian ahih cianga, a na taktak na pian e. Ei tua biakinn tung zo nawn lo. Amen. Amen. A hiang kum 12 tawntung siluang nu in ah mi tampi takten Jesu nung zui, tua Jesu nung a zui pen hih lai khangno cingteng, thahat, galhat tengin a zui hi. Tua kawmah kum 12 tawntung siluang nu in ah tua kawm a phul ning pen haksa mahmah khat hi. A hiang ama upna in amah tha guan hi ve aw. Amen. Ama upna in amah pai zosak hi ve aw. Amen. Tua ama upna in a lupna tung pan dai len buk nangawn a tung zo lo nu pen, tua ama upna hangin ah Jesu omna mun tungsak hi ve aw. Amen. Tua nun Jesu a sukkhak liante Jesu in tel lian. Kuan hong sukha nei vua a cih leh Peter-te mah na pil in, mi hih zahtan hong sukha bang, tua lawmlawm na theih loh, pau loin om, mengleng takin om. Mi in hai hong sakha inteh, hih zahtan na nung hong zui ven a cihte hi lo hi. Upna takpi tawh kei hong sukha khat om in ah ka vangliatna paikhia hi. Amen. Tunin upna takpi tawh Jesu nung na zui a leh Jesu vangliatna a paikhiasak nung ding tai veng aw. Amen. Jesu vangliatna a paikhiasak zo upna a nei kim nin mimal kim Topa na thupha pia ta hen. Tuate i ngah lo te sia. Hebru a lian 11na sung i simte upna tawh kisai hi in. Ei, en um hang i cih leh tua Lai Siangtho themkhat sim lai ni. Hebru Lai Siangtho a lian 11 a neu 7na. Noah. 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 Noah in a muh nai loh nate tawh kisai Pasian thupiak kholhna a ngah ciangin Pasian kihtak zahtakna nei a, a innkuanpihte a hotkhiat nadingin upna tawh teembaw a lam hi. Tua teng ciam sim phot ni. Noah in ah Pasian a up ciangin ah bangin zui ci? Pasian kihtakna in zui ci. Amen. Amen. Tunin tua Pasian na up taktak leh a nungah bang zui in Pasian kihtakna in hong zui ding ve aw. En bel um in kihta khol lo ve. Na kiangate na nohset kei inla, kihta nin Topa na thupha pia hen na ci kici vua guai. Amen. Up bel up a cia um, upna lamdang zo kisai bel gen kul a hiang kihtak cih takah kihta lo hi lel hi vang ei khat veve te en. Hih tengate bel hi lo thei maw? Kei paina lamate, kei omna lamate khawng zin thin ci. A hiang tuni Noah bangin ah tua Pasian na upna pen Pasian kihtakna in hong zui henla. Amen. Pasian kammal tungah, tua Pasian cihna tungah na um zong na um kei zong kihtakna tawh a nungta kalsuan mimal kim Topan thupha pia ta hen. Noah in a piang ngei lo ning thu, Noah tawh Pasian in mual tungah teembaw lamin tuicin tungsak ning ka hih manin leitungah khatvei beek tuicin tung ngei lo hi. Ahi hang Noah in Pasian kihta ahih manin mite ko, mite simmawh, mite zahpih ding lau lo takin Pasian a kihtakna tawh mual tungah kum 120 teembaw hong lam hi. Tunin Pasian i kihtakna tawh bangzah vei, kum bangzah vei Topa in kalsuan khin i hiam? Tua tengah ken khat veivei teng ngaihsun kha lai-in ah, kei zaw bang hi leng bangci thunget ning ka hiam cih leh, Topa teembaw lamah hong sawl na hih teh ka teembaw lam nang sum tua dah kisam ei. Ahi hang Noah in ngen nawn lo-in Topa in sawl ciang ama a pan aman lam hi ve aw. Amen. Amen. En khat ve, Topa nang a ding pang nuam in, Topa hong tuah phasak o khawng ci e. Ahi hang Topa in tua i tuah phat ma hong piak sunsun tua i mapan ding Topa in a deih hi ve aw. Amen. Amen. Khatvei lawmte khat Lai Siangtho sangkah lai kiciam ni-in ah, lawm ong bali, tua lai bel teng 50 i Kawlgam ah, teng 50 hi-in ah, teng 50 ka pauh nang thu na ngetsak inla, tuate ka pauh leh nang teng 10 ong pia ning e ci leh lawmpan, tua teng 10 nong piak ni meh, kei pauh nang ken ka ngen kei maw. Ei tua dan pian e, Topa thupha tua zah nong piak leh nang a ning tua zah. Ahi hang Noah i tungah Topa in a teembaw lam na ci, lamin a ci bek a teembaw lam nang pen Topa in pia i cih Lai Siangtho sung om nawn lo. Tua ama sung pan a omsa teng tawh Topa cihna man teembaw lam hi ve aw. Amen. Nihna ah, 8na, a neu 8na, Hebru 11 a neu 8na sim beh pak lai ni. Man dekdek hang e. Abiang in a nung ciangin a luah ding munah pai dingah a sapna a ngah lai-in a pai nading mun thei lo pi mahin upna tawh thu mangin a paikhia hi. Amen. Tua upna nungah Abiang in bangci? Thu mang hi ci. Amen. Amen. I kiangate kinohset leuleu ne khatvei. Thu mang ni aw. Amen. Abiang in Pasian um ahih manin tua a upna in ah Pasian thu mangsak hi. Amen. Pasian thu mangsak ahih manin a nu a pa a sanggam a khankhiatna a leitang nusiatna a paisakna ah Pasian cih mah in paikhia ngam hi. Tunin ute naute, Topa in ah nang le kei tangin ah singlamteh tung sihna hong thuak khin hi. Tua ahih manin tunin tua Jesu in ah nang le kei pen ama nuntak bang nungta ama nungzui ni-in Topa in hong deih hi. Tua i it mahmah i ci le sa tawh i khetlahna khempeuh a nusia zo ni, mimal kim Topa in thupha hong pia ta hen. Tuate tawh bel vantung gam tun nang hi kei mah, ahi hang Jesu nungzui i hih teh, tua Jesu nungzuihna ah Abiang bangin i it mahmah i sanggamte, i it mahmah i gam i leitang i u i nau teng khempeuh a nusia ngam ni, mimal kim Topa in thupha hong pia ta hen. Na it mahmah na neu tung pana na zat na zongsatna i zongsatna teng khempeuh Pasian deihna tawh a kituak lohna khempeuh a nusia zo ni, Kha Siangtho tawh na thang guan ta hen. I tawpna in ah a thumna, inn neipa. Tua Jesu tuni in ah a kiphalte Topa in zang in ah tua kiphalte tungtawn ah Topa in ah na lian tampi sem hi. Amen. Hih Lai Siangtho sungah zong kipulak ngei, khol ngei ken cin ah ka nuntakna sungah Topa hopihna khat hi. Inn neipa kigen ngei khol lo hi. Inn neipa inn dim in ah mi kikhopte inntek ahih man ah zin lengla khat i neihte a lem lohna tampi om hi, inntekte a ning zong. A lem lohte ei phun kha pahpah e. Ahi hang na inn sungah Jesu hong om a leh a lem lohna tampi tak om khante a telsiam ni-in Kha Siangtho Topa in mimal kim hopih ta hen. A inn dimin mi tu hi mawk ahih manin, a inn dimin mi dim, a inn dimin ah mi kikhawm hi mawk ahih manin, a dailen nop hunin daileng thei lo. A lup nop, a tawlngak nop hunin a tawlngak kha lo thei ning hi. Tua pen Jesu hang hi zaw ve aw. Amen. Amen. Tua ahih manin a dena i cih mi dim ahi mawk ahih manin ah tua cina li a pua mite in ah, khut le khe zaw a pua mite in ah Jesu khephungah tungsak nuam ahih manin tua inn neipa inn tung khu mang kah tua inn neipa inn honsak hi ci mawk. Tunin nang inn hi-in kei inn hi leh i phal diam? A kiphal ning, mimal kim Topa in ah thupha hong pia ta hen. Tu laitak sia i biakinn tung tua dan kihong to hi leh pawlpi upa teng pai khin. Hek, na kuan sawl, siapa kiang gen khin maw. Tua kik man la ta tua kik. Tua Jesu tawh kim nawn dente man le linte a puang ngak. Ahi hang inn neipa in Jesu a nihna le kum tampi tak a thunget a ngah a inn hi kha mah inteh. Ahi hang Jesu a nihna tua a innkhum pen phel ngam lel hi ve aw. Amen. Amen. Tua a inn tungkhum a phel khitteh tua cinapa tua Jesu mai-ah kikhia a, tua panah damna ngah hi. Tunin Topa zat ding ut mah hang, Topa kei hong zangin, Topa kei tungtawn na lamdang semin, Topa kei tungtawn nangmah minthang ta in, Topa kei tungtawn nangmah hoihna mite in mu hen. Ahi hang en innkhum zang phelsak ngam lo kha zel hi hang. A telsiam Kha Siangtho Topa mimal kim hopih ta hen. Tua ahih manin Abiang nuntakna Piancil Lai Siangtho 24na sung i simteh Pasian in Abiang hopih in, Abiang aw, na it mahmah na tapa tawh kei hong bia kik in. Tua pen bang hang tha ngah ka hiam cih leh kom khat sim pawk dih nei. 22 a neu 11 panin ah 15 pan 19 ciang sim pak dih nei. Ken hong sim ziau ning, kituak kha ken hi tang ka khumna khat tawh i version kibang kei khan cina. Topa vantungmi in vantung pan Abiang a nih veina sam a, Topa in keimah mah in kiciamna thu kong gen hi. Na it na tapa neihsun iksik loin ka cih bangin bawl na hih manin thupha kong piak kei taktak dinga, thupha kong pia taktak dinga, na suan na khakte vantung aksi le tuipi gei-a sehnel zahin kong pungsak taktak ding hi. Na suan na khakte in na galte kulh kongpi a luah ding uh hi. Ka thu hong mang na hih manin na suan na khakte tungah leitung minam khempeuh thupha kipia ding hi, a ci. Tua ciangin Abiang a tangvalte kiangah a hong ciah kik hi. Tua ciangin amaute dingkhia uh a, Bathsheba lam zuanin a ciahkhawm uh hi. Tua khit ciangin Bathsheba Abiang a teng hi. Hih tengah Abiang nuntakna ah ka ngaihsut leh zi khawng ta khawng i neih khitteh ka phawk thu khat. Tua a it a zi tawh kum tampi a phak zawhteh Pasian kamciam e a ta uh Isaac hong neihteh zaninah Pasian Abiang hopih in, na it mahmah na tapa tawh kei biakpiakna hong pia in a cihteh zingsang khuavakte kithawi pah hi. Ken tua pen bang ngah Pasian hopih in cih leh zingsang a thawh bekin kithawi kenla a zi tawh kikum leh a zi in a phal tam ci. Numei pawl i phal dia haksa mahmah. Kei bang ngaihsunin bang ci ning hiam cih leh tua ka tapa nang tawh kisai lo, ken kha sawm ka luai, keima kep nang tawh kisai lo. Pasian in a zi Sarah hopih lo in Abiang hopih hi. Nupite a telsiam in Topan thupha hong pia ta hen. Nang a hopih bek ngak ken, na pasal tungah Topan a hopih nak leh a mang zo ningin Topan thupha hong pia ta hen. Amen. Numei pawl amen tawm si e. Tua manin a khat veivei te i zite thukim lo khawng i hih ni zong nuam pha lo ai ve. Tua te Pasian a cih nak leh Pasian cih bang hi a na upa kici ziau lo ning e. Amen. Amen. Tua ahih manin Abiang in ah tua a tapa khat neihsun kum tampi tak a ngak Pasian kamciam a tapa hih tawh biakpiakna pia khin hi leh tapa neih kik ning pen lametna om nawn vet lo. Topa zong a dang khat hong pia ning cih kamciam vet lo. Ahi hang Topa cihna mangin Topa nei ahih manin a neipa a piak kikte Topa na Abiang tawh nang thupha kong piak kei taktak a leh ci-in ah Topa pen Abiang tawh amah le amah kiciam hi ve aw. Tunin i neih i damna Pasian hong piak thuphate a neipa ei kei hi loin a nei taktak pen Pasian ahih lam telin tunin Pasian deihna bangin a zat theihna a pia kim a phal kim ni mimal kim Topan thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin a dena i sim Lai Siangtho Marku a lian 2 a neu 11 le 12na sung i simteh tua inn neipa na a inn pen phal taka a honsakteh kum tampi tak a thunget hi. Khitui naptui tak Topa inn hong pia in, Topa hong lawhcingsak in ci a thunget zawhteh a hoih pen ning mi a ning a hoih kei zong amah a ning a hoih pen a lam innkhum kiphel kha mi. Ahi hang tua ama phalna tungtawnin tua cinapan damna hong ngan. Mi tampi takte na lamdang san hih bang mahmah khatvei zong i mu ngei kei hi ci-in Topa phat uh hi. Tunin Topa zat na ut a leh, Topa zat i ut a leh, Topa a ningin ah kiphal ni cih tunin ken tua teng tawh Pasian kammal hatthotna hong nei ning. A za ngai mimal kim tawh Topa na hong hopih henla i zak kammal bang a nungta kim zo ni mimal kim Topa na Kha Siangtho Topa na thangguan ngiat ta hen. Manpha i sa hi a le guai. I zak Pasian kammalte tungtawnin ah, dena i pulaksa om bangin ah, na phalzah ciat na lakhia unla, upate hong kaihkhopsak henla.